ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯤ ꯀꯣꯡꯌꯥꯡ ꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯔꯧ ꯁꯤꯡꯃꯨꯝ ꯈꯔꯅꯤ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯔꯦꯞ ꯀꯥꯡꯗꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯇꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯊꯨꯅ ꯇꯔꯥ ꯍꯩꯖꯤꯡ ꯈꯔꯥꯏ ꯄꯨꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯟ ꯉꯝꯕꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯔꯣ ꯍꯦꯗꯣꯛꯅ ꯑꯩ ꯆꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯁꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩꯅ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯐꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯈꯥꯁꯨ ꯄꯣꯜꯂꯤ 이마기 아닝바 아빠마 신앙나 통할라바디 나마 아이쇼 꾸이나 상나 분시키가 다우리 고이렌 감바 마마기 와품 마두다 하이폼 강제디 농가레이 마사두부 이행나 딱나 마카 따르라미 아둥아이 하우누비 오이링아이 로이비 싱데 라이링아이 아숨나 수와칼 농무다 다우로디 이사비 마항나수 아이부 타독도나 샷키가니 칼루디 마두기 마뚱 꼬나 탕다 강복 상아두데 라이링아이 농마기 아힝아마다 Nungai pati nunggari sarong matakda kongyangse sugu wasama ta aduna layramki makhok na silaw langsakum matol na kambarang nana yang daw lambigum madubu kangjay haiduna kangnay madubu konduna tamki fattaba saroy tinmu laymu kayadagi kangjay asina ngakthokpa ngamme napan pantaw mongya mana ima isa anigi damakta sinabiramba khudolni madubu nangna amuk seksina thamauko korbak sumba napa mongya magi hai singbagi mahaina lainura taret pu faduna sijinnaki ai khoine leiriba yumjao sibu ahinga amada sanki mafam aside inau nauna khunthoi haidana anawong koloiki koiren gambana kari lainura haiba koiren gamba wakal laduda mamang takta mahaka thengna khiba lainura adu khangning ning sang an wakal da madom khanjari panthogi laman khumgening masai ngonda langbu thaibra haina khongthang seksina thangba tai nungareina imagi poloidi ngasi hayeng khangmanati manglanda sunapabu toina maui karibu thoglagaba khangdre mamagi wadu tabada koiren ngamba mathamoedu nungsirak milude pirang ihaurei ima karisu tawroye imana nungai ningai imagi apambadu na saina thongalagani thawang pat asigi wangmada leiriba kulla sidagi na saina khoida jaba kanagumi amakakle naku puduna imagi naktabu lengna thamlagi masagi wafum aduda nungare haraujaram koiren ngambana ngasimakti khuyong namali imana numit kharatadi matam pinari asi hairamlaga koiren ngamba mapala domda thokri maku yeng nungare mathanda khanjai kayadu nungsikraba isanu yenguni mama aibu kayadu ningjariba mapok khudingda afaba yamjeng tamak oibu oyuko isana haraunu nungaine leiraga napagi thawaina su penjaba oisanu laikai ahal lamal kharana manglemgi luhongbani haiduna khul adumaktadagi laisabi amabu sumangkar nipi adugi mama ampana su harau ni yabiraki pao sitabada manglem sajau makhoi animak yamna harau serami masil manau ani adu numidangi sak adu sana wari sanari sajauna tasau hayeng itai ma lairakanda nanau buthina tawbiba kaidudi yaroiko manglemna inau bu kari gi tathina tawdoino inau muk nungsiba kana leite nayamagidi nahangna tana kana su leite mimanadraba aibu seksina wana senajarakpa aigi inau ni nangdi adugu masyarana ba wakhala du khanganu ko sajau haipen noklaga thagi tawbani da tasau manglemna aigi sihek luhongba loibaga inau isu inau na pamjaba nupi thiduna nayamba aine luhongbigani sajauna aigi di matam wali da tasau manglemna shahi kunthra helaba nangnasu matam wali kaini pakhangi matam adu hendokadorobadi sajauna hoisi madugi wadu makona amuk khanarasi matam adu kharadingali adubu khonje lamana thamoi songna isai tan thada ningkhina nganglabi siom nungi nawawo taibang phawani khanjawo loidam thaja thokligo nangi kitna yenglawo thaja mabu yenglaga pari nangbu nausungi hada kausing harawo ning makhosu khonglanu isana tumba kai khini hada nami banangsu silakhinu isagi mikap thoklakani masil manau ani do sak saduna lairambado konjela du tabda sablepi mamit aduna awang pang na olaga yeng konjela aduna makha tarak lami
ꯄꯥꯟꯊꯧ ꯐꯠꯇꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯕꯅꯤ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ ꯁꯤ ꯏꯁꯥ ꯇꯨꯝꯂꯣ ꯅꯃꯥꯅ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝ ꯏꯁꯩꯕꯨ ꯁꯛꯂꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯁꯥꯖꯧ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯕꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅꯗꯤ ꯀꯤꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯂꯤꯛ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯪꯂꯥꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯝꯃꯁꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯩꯕꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯂꯩꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯊꯈꯤ ꯈꯟ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯩꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯀꯜꯗꯅ ꯔꯥꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯇꯔꯪ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯥꯛꯆꯩꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯃꯛ ꯃꯉꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯔꯣꯟ ꯇꯔꯦꯠ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝꯈꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯃꯨꯕꯤꯒ ꯆꯦꯅ ꯆꯣꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯣꯔꯕꯥꯛ ꯆꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯩ ꯇꯤꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯛꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯃꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯀꯥꯏꯍꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯂꯩꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏꯀꯣ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯂꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯗ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯝꯆꯠꯅꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯂꯪ ꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯦꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯉꯥꯛ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯜꯂꯕꯅꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯗ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯨꯗꯦ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯑꯗꯣꯝ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯕꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯩ ꯃꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯅꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯇꯥꯏ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯋꯥꯀꯠꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯅꯥꯃꯤꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯤꯐꯝ ナꯏꯅ ꯀꯞꯆꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯤ ꯀꯥꯏꯕ ꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯣꯡꯕ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯠꯇꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯥꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯨꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯀꯣꯏꯗꯨ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯕꯗꯨ ꯔꯥꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯅ ꯃꯪꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛꯐꯣꯡꯂꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯂꯛꯇ ꯇꯤꯜꯂꯤꯉꯩ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯁꯛꯅꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯃꯊꯟꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯖꯩ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯗ ꯀꯣꯏꯌꯦꯠ ꯌꯦꯠ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯀꯩꯗꯧꯒꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯟꯅꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ
하하, 라이 코람바, 낭기 타와이 깐망 감가다바 나띠. 하이비게 따져. 낭나 다우즈 키바마 하이니 마시디. 릴빠 야드나 소이드나 방라가다바. 낭나 라이 샤마라 코름라바슈, 낭기 미레일 부디 깐망 감라로. 망렘나. 와펌시디. 마탄다 파켓빠나로. Matang aduda tuminariba manaw ni pa sajaw da sumikap thoglak to mayam na famung aduda famnura lairam badu urure tasaw na ahin nong ya side hek famung side famnura lai sibu kari tasaw nangbo lai ga ungna roba haiwan nanaw di singna da bangamdi apuna ba amana pubo gumna wakhalla du su nangi thuna lai yeng thuktrabadi yaroi dawi manglem na mikap thoglak badu da asum hagat pinida tomoshiyari matangi no mitni Rashi Tombiado Hagatuna Maning Adam the Tole. Mamana like Punga to Gimanaka lay my Tagatadun Layram Liba to Mamit Uri. Makonga the Tanguna Shensi, Mama do Masapa even more. Ima Karina Tauram Limata was Shibu, Hagulo si Hagalo. Mama book owner Kauduna owner to any capsule. Nasa I would Hadokuna Salabro Ima, Nasabu Canada Sinabiram Laki Ima. Nang Shakibayaro ye. Rashi Tombi Angawi Amagum Mamagi Ashiba Haksanga do Boko and capsule. Magi tengtha khonjel adu tabada yum thangna ba miyoi singa do changlak tuna tillari Rashi tombi gi thamo yedo bu thamjinbi magi laibak asi onthok na thi khreda punsida nungai ba hai do masit amata phangdana adumak punsi do pikhamnari tilli ba miya amadu kapnai shiri ba misi sada ba mong adu da su wa khanajari kana gumbana atamna na taw thorang di oiram loi ahing na mapal thok pada saroi fataba lai fataba thengna doiba tawri ba soidan oiram bani Nongthel pobopni wangbi puladudan piyainu thabak ama chaluraga mayum tang halai lambi aduda su asum lakpana lamang amagi mataida upala magi makhongda angang pungkak sauba ama famduna lairibud u para prap ukhong adu tamna sangsil ibungo nangbu ukhong sida famduna kana ngairam libano angang aduna piroina babi yeng de yeng kapngang tawrak labi aibu amukta kanbiyo angang adu gi matawo du de piyainu du nungai taba fauraduna hairak lami Nang bukai dauragine siya ingon da siyang na hayo angang aduna masakhang da misakharan ay bu fadu na purakli ay lo na siyang thorak pani lambi silamang aduna mafam masida pabli bani piya inuna onthok pani da haujiki kari su taura roisi nang bukari lamdagino mingna kari kaubagene angang aduna dagi mingna tomal kawi Piyay nuna. Hausiki di mamagi yung da oy na satuna lay rasi. Haying among nango nangi yung tana timbiragi. Tomal na. Ay yung da timbigan. Hay yung da salaroy. Piyay nuna. Karigi tomal na. Ay gidi ima sulayti. Baba sulayti. Iniyama na ay bu yopi bani. Ay ngon da su tina tauni. Pusu puy. Makoy na ay bu sat kinabam ni ngon da ay bu fahan bani. Ay yung maduda lay bakizay. Angang adugi wa aduda tabada piyay no babuk ning aduda ngai teba fawi kari puksil ne haibagi madubo makhoi di ontong na hauna khangde dana minung silai tidako si phare si isagi nama ai lairi ai gi isa mata laiti ai gi yumda satuna namaga puna lairasi nangbu yabro tomal yai adu ai bu phubiga duko piyay nuna isabu kari gi fuga do ino Numit asidigi piyay nuna tomalu porak tuna mayum aduda thamdana yokri. Piyay nu mayum pandri palaroy haidana wasak tuna laikraban. Mayum aduna mathanata lairakhiban. Adubu taibang mapu mahang na mahaki naitom laiba punsi adubu ubira tuna. Masa oina tharak paga sak manakre angang si. Angang adubu ningthi na yok tuna lairage haidana khankre. Nakala somna koiren ngamba wakhal aduda ithai pokpiya somla saning bagi ithel na heli. Nomugi numit amada. Mamada karisu hairam na mayum dagi thoglak tuna hitang pamadu tam na lai. Wagay matola do da nupiya mafam na lai ribad uri. Nupiya do lai nura aton bi aray lay mani hayo mahakang. Karigino nang na ay lambi kuding da ay papiri basi. Ngasidigi ay ngon yet lagad aray lay man. Nang bulak pang ngay bada sok tharaba mitsna anine. Nang munung sijabagi ihol na ikaw lang labat hamoy ni. Tamoy ay giawa basibuk hang biyo. Koiren ngambana. Taibang miga lai nuraga kaidong nung nanung silang la siya makakya. Madu na haksu kang liba natra. Oiroy da manglan sagat no wakal la dubuhan nga. Karisu kanaro sesalo nang su. Ay lambida amuk hana yelak lagan. Sari pandom nakiba dubungag ay di nanggi nami de yesak higani. Nanggu fatabap lambida pun sindunan nanggu makangi kanjaba dinati.
Koiren ngamman nangi karamba sari wasak hayo arai laimna takna haukraba matam adugi ningsingna hairaglam adungai lainura atonbi aina ingaw ngaw na malang nonglam amada ikhonga si thangjinduna lamlen kaidabu khongdaroi khongphamaduna maram oi arai laima aigi pusida asum tho haina su tamanki aina sanglubu mafamaduda taibangi inil oiramki taibang lakta khong thanglubagi ise singi misai oina su phangki aduga amana taibang mahaki thaudadagi aigi na maram oibadagi isem taruk adubusu awa famda tahanki pumnamak asida isem taruk ngai ngonda pinabikhiba misaini misai ado kanmalli haiba iha khangi adubo ihang na haiseba makhoine karisu tabide misai adugi waroisin oi mongyama mahaki su thang ida nungsi langlabu sema taki maram asina nangbu aina ngaibani nangi mafamda yetpani koiren ngammana nakoina saiwi saiteng phangbada karigi taibang mi aibu pai ai adu wada khangdi wafam adu aidi yaba ngamloi mongbu yumjauda palen imana iri duna le hawriba thabak sintha sibu panglaga thuna hanthigi nangsu mafam asidigi hankro arai laimadu miluda pirang ihauna malang lakta kapti nakri koiren ngamba hiyadu bo hon honan ithai pokpi tamnalai mahangna kaithel adomda lakpadu lembina ururi makong khong thang adu thoni yangna thangduna mata melai gi mayum tamasai melai kaidawri ita adu pakhana serak ibadi nati sakhangdaba kanana ita bu khuchan gi haidun tawrak imano lembi adu sorma pi holi dari adu da dak launa famthai melai kaidawragi haibani nangbo lembina ita kaithel fauda salu silao melaina madugi oire ima shi yum masida laite yum masid hadokna satpadu nungaitri lembina o ngasidi ni pi se kaithel labu sataba ngambara yengedo asi haiduna lembi famlambadagi fuk hawatli aduga hairaklan numit kayani gi ngai zaman mangjarak pa saktam numit mangvele labakan ita nangi thamoi bo harau ganido pamu mahaku ungamda nungsiba thengla thengamda naha nong khailo yumba ode khan pai manungda mairi thongna mai wairambado ngasidi laiji ipal manakta basantagi nongjubu lakhawri melaina itana singoi nariba yawado aidi kari hairibano khangjadre lebina ho thamoi ge mabungi ta khoiren ngambado thawang kai theldabul lakhawri paw sibu tamge haidunu laklibani melai su phamlambadi gi fuk hawai aduk nungaiba pawado ngasain hektamak tamu yadro nangbo nati mahaku lairam khigadro lembina lakpada ngai hauribani lairam khigani melaina ayaku unaba soidana lakpa oirangmani ai kai thelda setaba yade ita ai bu sari phijol asibu amuk hongkisi haibrane lembina ai khangde melai mamit aduna mafia du amuk yingi amang hongkibana fagani de ita na ngakte lairamuko asi haidunu melai imungda thuna sangkri mafi phijol ama hongduna thoraklam thong adu ngasilami aduga mata lembi ga punna thawang kai thel tamna la ami hairi no mangola du da family imana silambado pangba haukrabani koiroi ngasi hayengi numit asida ni pa do soiduna mafam somda lakani mahang ni hek lakpaga mabu faura dabani kwak laina ima aidi soiba lakpaga yaroi ko khanjaman gi kanadrabadi aidi sikini hairibasini hairi no na lai khorambada sizinariba angauba lasing mapolasi payagi polanga sida hap sagai thak asida phauribasi namiba nungsina humbada kariguma paithukhiba thoklabadi mahak ado mafam asida soiduna laklabani kwak laina adudi malang nungsit angauba lakpa ngaiba taredana khangaudana sagai thak adu tamna malang man leri silaktuna lasing mapoladu humdokri madu kwak laina uri ima lasing mapolasi paithokri hairi no na ha mahak sumamit adunu yangsi ibe ma thuna amukta kai thela domda selu nipa do soiduna maki laklam lagadi ima lai khuramgi mama gi ya thang tungina kwak lai adu thuni yang kai thela du da sen thoraklam mami aduna yeng lobada ururi saken ba pakhang aduna yang daw lambi adu da lakli bado madu bu ubada kwak lai matha moi do harau buna loikri ningol ai gi mihul se tayang ta soire kamdawni mihul khongthang asisu asum masung kan khalai kwak lai imung adom da amuk sen silai mama bu khonthang yena kaudun hairaklam ima yang daw lambi du da lak hawri makha taba poram da karam tawgadabano kwak laina ima na lai khurami mahak thongal adom da asumak changlakani koyen ngamba asum lak lambadi gi hairi nu gi thongal du da sangai
asum sanglakpana mangol aduda famliba nupi adubu yengna hairiklam ima ising khajikta thaksageba hairi nuna nungsa sinaga sabane phida sida hektamak phamo masa nupi de yengduna hairiklam ibema nabung asigi ising ayingba punda thambadu puthorau kwaklai sangkri hairi nuna nipa adubu yengna hairiklam isabu ima khoya sibu ningsing libro koiren ngambana ningsing lima hairi nuna isabu kadai da salubano koiren ngambana sumkai thela somda laklammanida mamana han hidak haptuna laison sonduna thamlamba ising khuzai du puthoraktuna koiren ngambada pi ising asida leijare ising ayingba khuzai du kut kut haidana tangkhai mukti thakto masadu da aram khaurang forum badu kharam khai farabuini shora du sang khondo ima iham nungai jari mikup amagi matung da koiren ngamba makok adu ngafing tawrlan masadu famlambadagi tuge haina folk tori matawadu uda mama masha ani adu michin yang marol lon hairi nuna ibungo kaidore nasa nungai trabra koiren ngambana ima fak amata pibiyo nasagi ko asing hawbana yadre ngayak te hipki hairi nuna mapala sidadi nungai tre imungda sangnaga phachina potharu lao koiren ngambu pusinduna imunga du da pothari mama na shindiyo porama du da mai paklaba du da kwaklai di harawuna loikri melai lembi ado kai thela du tamna salure adu bu koiren ngamba adu di laiba udri mami adu na koyenje lembi na mahak adu bu kadai da sakraba salani melai ita nangi sa ingon da bu phagi tawri ba haidura laisu laitaba mi ama bu lai hawi haiduna haiba su sai lembi na ita asingki ni ngasai wanglen mahakai thela somda lakti lak hawbani melaina apang binang yi wakal na sharana na uba soyuna oigani mahakari sulak lamloi yumda bu selasi aniya do asi haina do mayumda lai lembi masha do ningjing mangjing na ba ama do phawri matama do numita silakadori phamung adu da ngasai makai koiren ngamba tum thaduna lairo matum mamit adu singak lam aina lairi basi ko kadai do fuk launa hawgali adugo mamit aduna imung adu bu koyengi kanagi imung danoni aina tumli basibo tanjadu da hairinu pakhang adu gi manak tamna sangai nangdi nga saina kok adu ngawi haina phamung ngasidagi tumtha khibadi adumak hawalakre nungaina tumjara suno haina ai khoina su hawdok pidrabani koiren ngambana iyamna nungai jeri ima ai amuk khan khagi hairinu na ngai khoda nasal na tara sak thongli asi sarga hangi hairaba su hanko koiren ngambana ima yaranida sargungi matamasi su thangjilam yumda ima mathanda le hawdum nasa ai lakre haidun pakatlam laga hairi nuna kari su tawrosi koi su kuige da banati nasal na sak thongbabu loidi loiram lagan kwaklai adu sanglakunu mama bu yengna hairiklam ima sak asi thongdokli sari kansida punna samina hawrasi hairi nuna ibungo sakum masrom da sangu asi haidun makoi ahum madu sakum da punna sangduna tara sak adu samin hairi nuna isabu hawtrabarani koiren ngambana yamna hawida ima hairi nuna nasela sina hauna bani haidna ngasaidigi thongjari bani nabuk thanabu sasiluko mayai sinnaraba posak singadu saru badagi sak adu toklaba matum koiren ngamba masadu lothari wakhal adu lising amada singkhri mayum hangani haiba kawkhri imagi isanupi sakhenbisi thongba thakpu onthoknabu hairiba imagi mamau oina mongba ihaidaba pujakhagi hairi nuna napuk ningnabu khwaidara hektamak pujakho imana ayaba piriba sini koiren ngambana nasana hayeng yum hanbada soiduna pukhragi ima kwaklai nuja oibigi hauna saw afam maduda ikairaduna ningol ka aduda sesintri asomduna numidang adu faw masani pa koiren ngambado mayum halaktrabaduda nungare mabuk ningadu laitadri lamlen kaidabu satuna laikhrabra natri hairagana lambi lamkhangdi isa adubu khudong thibu thokliba jatla soliba nama aigi thamoy asina pakatsai ukong tena du da nga tha lairak adom da masa du lakpra hayuni yangsi famna mafam adu da mikap amusu tum tharuri amuk mamit adu singai hausik phawwa lakteni taibang sem mapu hibungo laibak thirabi ai haki atang mani oiribi isa du fatanung da thokan birangodu ko nungare imung da sanglagi haidna sangai numidang isak adu su sadre chomtring famung sangduna kakatun hipthakri mongya madu ising khong adugi nungpak amada famduna lei tanjadu da nungare do makok ta hauksama makok thongna
khong adu tamna lai nungpak adu famduna leiram liba mahat pu yengna hairkam ibung singmaya sigi napomlak nungpak asigi yangbi thak wangoi pung phambu kayam kuirabagi ngai biba mongyam bana kuirida pakhang oiba aina hana ngai ba haisimadi hauna sa nungare khonga wasi adumak thilli pakhang thamoina waro bigan mongyam bana asi nungpak asida nang sifam makok pigi hauk samado thang thaduna makhada tham adugo nungpak aduda famta mamit aduna mathang lenbo amuk ikai yengse mongyam bana tamna ukhiba singya si phajada on thokna su singlem loibi amagi phajabadi maton bu yawraba matamda da khanga nungare madugi oiram batai awang ba singdol asigi matol bu khena sekla sangu kayana sakap toina wangna bu pai basi adu bu sekla ma su aiha kum lon thokta ba thamoi yamadi oiram gani ko mongyam bana ningol punging da laiba karama wabu mapal thokna simbalda haidong ka bungamti nungare to shonbi ningol mapok ni yengo saliba singye lairang si phana ningkhina lairang oirabasu angaw malang na yendrai humlakpada lairang magi punsi asi karamno oikhigadaba haiba khangba ngamde laina mabu tatpa yai adu sunatana laikhong mabu humduna laimai thataken hibasu yai mongyamana madugi damakta pai mapukning nungnang bigano madu pumamayuk nanaba nasabi lai poloi fau nanggi damakta khongpham lengna singjawgum lepladar nungare wasak pare aduda mapok asigi ngakpo oibiyu ko mongyam makhul aduna ngabong khawadu kisi thokuna sarai pijo senaba ama khaklau thokuna puthoraklan aduga nungare bo yengna hairaklan tara silam pangluraga madugi phanglakpa tara maingau biaduna tara kaikhel lalakpada isana unangini khan laisu henba langla khan pijet asibu nangini haidana lairakpan se masibu nangna lauksinbi nungare karigi mamal wangbo pijet asibu laibirak ibano lairabasu yarabasida mongyamana nangidamak tamjiningai khodo laijaningba phijol dia sida natir masidi karisu nati nungare isabi nangna piriba khodo lasibo aina nungsi wasangakna ngasigi kora wasita bu ningsing janaba ningol ka de seksina bu thamgedo tomduna lairoba nungare do mikap thoraklami manglana do bu ningsing laga mamit aduda tarang lai ji hau lokhongi nakal oina thamliba tabu adumak mamit adunagi adungai maporoiba mongyamana sinabirakhiba sarai pijet ado mahakna seksina tabu adugi manungda haptuna thamliba phamung adudagi komtharakuna tabu adugi sojei adubo hangdoi tabu adugi manungda sarai pijet khara amasu yawi khara adugi manungdagi adungagi lairong hakpa masabagi nungsi khudol pijet adubu lauthokuna pena yengjai nangdi inaktigi asum sathiko adubu nangi khudol pijet asidi inakta lengnuna adumak laihawi masibu uraga thamoi aidi laitadre pusigi khongset asida naitom ithanta haina khongthang asi karomdabu thangadabunu kangaunare nungare mapuro yobu ningsing pirang sinthana kapsai tabu adugi manung makha tana faglobada makha ithang thangna laiba sarai fiyadugi sarai namkhang marakta kanglaba singel nasum amakhak yauram libadu ururi madubu makhul adunu paikhatli oh singel nang sunamgi matam loiraduna ngasidi akangba lairang haibadu oirabako nong matasu thengnakhide aihakpi tabu sige manungda nangdi lotuna lairam liba oireko nangi punsigong wasidi nungari aigi punsisu adumak laiman chanba taredo nangbu seksina thamjagido hanagi mafam aduda nasum adubu seksina haptuna thamgi sarai piyadu sunninkhina thambi sojeyadu amuk lonsel matam adu nongandri adu masadu laimanna anabdi hanjeli makhatana tumthage haibasu yadri asomdana koiren ngamba ayuk adu haugalai masil mayadu sengdoi adugo mama hairinubu yengna hairiklami ima aisu koklaibu puduna mongba yumdabu khankhagi hairinuna setlagi hairi bro nakhoiba saka saraga setludana madu nungairaro ima yumdasu ima di pakatmana loiram lagani hairinuna hoida hai nangna yadrabani na setlo kwaklaisu sarai fi khara honduna madu makona pairaga mapalda thoraklami hairinuna ibema napuroibagi damakni khandana kina hangoina setluko kaidawngda aranba thabak tawge khanganuko napuroibagi yawa mathak thange thauranganuko waklai suningol punsi oibana mayum yum jawdu thadukna setlagani khalloda
ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯨ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯁꯥ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯔꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯥꯏꯅꯔꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯟ ꯉꯝꯃꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯊꯋꯥꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ